Hey guys, welcome back to my channel. So, jotono lamsogo ani channel o. Hinkhe ang tini khe rignai swngnani hinwi uansugwi tongo. Hinkhe tamo no tabuk swngnai bachwi bai kwnwi. Hinkhe hampulu bo chini nogo haijak. Ri swngna naimani bo ano disturb khaisukha. Hinkhe haiphano bono ani saka o nawi no ang bono ri swngchinai. Hinkhe ang to bes yapharnai bachwi hinkhe swngnai ta, hwnkhe khwtwng yapharnai atwi ta. Hinkhe norok nai tongdi, chamathwini kuphur se swngnai bwlasa, mane kuphur kwcharni abono swngnai ta, kinang takhe rasuk paikha. Hinkhe omo hai khe chwng khatoni nalaikha ta, yang khe sor rok kaijak duita, yang kaisa yang kaisa khe omo khe bangkhok tei larima dahani amorok. Hinkhe yang khe ri rok saka o khe rwui, yang o khe natai iko. Chwng khwtwng dulliya, direct natai o rwi khe swngkha ta, hinkhe iko chwng tabuk swngwi tonglaio, kuphur swngmani se naiwi tongkha. Hinkhe norokno phunugwi tongano, norok nai tongdi ani channel o paisak jora twi khe. Tabuk khe ama rigwi tongkha, ang rikna ringyani bagwi. Hinkhe bachwi hinkhe chwngno ordek swngwi kwlangwi nogo thangwi paikha, bo mamung songjakya hinwi. Kade. Biyang biyang. Yakung sunai. Thani thani, hindi ako, hindi ako, hindi, hindi. Bamjakya, nini oro nangjak, hindi. Hindi, engo. Hello guys, hindi. Hello guys. Norok jotono lamsogo, hindi. Lamsogo. Bahai tongbai, hindi. Bahai tong. Kaham da tongbai, hindi. Kaham tongnai. Amchwlwi kakhlai tongkha kala. Kami tokha. Amchwlwi kokha. Fan de nani? Rwano. Ha? Borok masa khe tini chini nogo mai chasinai, hinkhe chwng mai chanani hinwi tongmani do, hinkhe bobo chanani chanani hwno, hinkhe ba bono bo charwi risinai. Tabuk 3:30 rok bajiwi tongkha, chwng tabuk se ri swngwi yakwi mai chalaina nai tonglaio. Hinkhe eko bono khe aluk baja bai ri rwkha, hinkhe bono tabuk yang chikon tiya o khe khuri rinai bati o khe eko. Hinkhe chwng tabuk bai hampulu ang ama khai mai chai tongo chini nogo tini samsota bwtwi hinkhe tai elengchai songo. Hinkhe omo bai chwng tini mai chalaisinai, hinkhe norok nai tongdi chini vlog no paisak jora twi. Eko bo khe sida haino mai se chai aluk baja mang chaui piyang suka hai kheno bo. Obo bini obo piyang ya bati chikon tiya o se ri rijak. Hinkhe ang tabuk jethi soro thangwi tongo, jethi bo tini rignai swngpo, hinkhe ba bo hinkhe swngwi se sai se hakoi se tagwi tongkha po, hinkhe ba omo nainani hinwi phaimani bahai khe swngkha hinwi. Hinkhe norokno phunugwi tongkha, norok nai naidi bini rignaino todo naithokjakha norok. Ang kongra wngmani sida haino pura bukung rok kuphung se tongso tamjani wngwi, hinkhe eko bini rignai naithokjakha khe colour rok chwnawi no tongkha. Eko chamathwini bwthaino omo bo naithogo kiting kiting wngwi, hinkhe omono bo sai takha, hinkhe ang bo omtwino rwnai hinwi tongo bwthai ani kuphuro. Hinkhe tabuk sarigo chwng ama bai kwnwi haiching kalaina nai tonglaio chini ro, hinkhe nai naidi eko omo haiching kaijaknai, hinkhe eko chwng bosta o haiching kaiwi tangwi hinkhe bosta o kaikhe haiching erumani bagwi jeswk bosta o kai aswkno haiching kwbangma chanai norok ha o hinkhe aswk ese erya hinkhe ba, hinkhe bosta o hatai kaikha hinkhe eru kwbangma kheno. Hinkhe ama kai tongo eko nahadi ha o swswgwi khe, hinkhe ang khe video waisa chagwi tongo ta amano sai se maya sida ang video chakma rok bo khe ani swang swang. Hinkhe chwng tabuk khe thaichuk mwkhwi chalainai sarik jora o thaichuk chana muchung sukha hinkhe ba 3 din thaichuk chajakya wngkha chwng hinkhe tini chalainai hinwi tonglaio. Amo bo moso guri se paithakha moso blati bai se chwng tini chalainai bokhok to derano sai se manliya. Hinkhe eko hinkhe tabuk khe ang church o thangna nai tongo. Hinkhe ang tamo thupjak norok sai mankha na, waising kala chosma, kala chosma hin thupna ka do. Hinkhe omo chosma hinkhe ani katangni se, hinkhe ang thupui namani bo miya mela o paitongmani pho. Hinkhe tabuk khe church bisingo sokphaikha ang. Oro rehearsal khainani bagwi phaijak, chini oro foundation day program tongo, amoni bagwi mwsamung rok swrwngnani hinwi phaijak. Tabuk hwnkha khe ang oro rest khai tongo, kisa mwsamani pore o lengsukha hinkhe ba yango borok tongo achukjak eko. Hwnkhe eko nai naidi women's group rokno tabuk khe mwsamung swrwng rwui tongo. Hinkhe ang oro waisano achugwi tongo, borokno video chaknani hinwi achugwi tongmani ta, hinkhe norokno kisa phunugwi rwmani borok mwsamani highlight. Chwng tabuk abo phor theklainai. Chini ro char sotini horo mai chalaina bagwi. Hinkhe nahar baling bo sitra langmani waisa noro thekna nai tonglaio. Buku ani umtwi thekjaknai laha turi ano boti kaisa. Hinkhe ang bo tabuk thekgrwna. Wow. Kotorma kotorma. Swkma hinkhe tabuk theklaigrwna. Ani juta se waisa nahadi kotor jat. Haba sa hai tirmai sa ga. Omo le thok da basai. A thedana thokni tong bina baksa.